Lõpuks ometi me teeme enda podcasti ja ma olen nii excited. Kes siis veel ei tea, siis mina olen Natalia. Mina olen Sten ja ma olen tõesti väga hea meel, et me seda koos hakkame tegema ja vaata. Me oleme üksteise nende pusade peal ja mul on hästi hea meel selle üle, et see mõte kuidagi sündis niimoodi. Ja nüüd me oleme reaalselt siin, me leidsime kõik asjad, tegime, planeerisime ja nüüd me juba räägime, et mul on ka hästi hea meel. Oh, ja ma arvangi, et see esimene osa võikski olla selline, et ma tea, võibolla keegi peab tutvustama ennast või, et võibolla keegi on kuskil, kes veel ei tea meid, kuigi ma tea, kuidas võimalik on. Ma alustan siis endast. Mina siis põhiliselt tegelen influentsimisega, natuke näitlen, teen natuke modellitööd, töötan iluvaldkonnas, olen niisama lahe ja naljakas. Ja noh, minust ei ole vaja pikemalt rääkida. Tegelen siis ka enda arvamuse avaldamisega. Peamiselt olen seda teinud, siis ei nimeta neid meedia väljaandeid täna, sest reklaami Eesti ei ole meile keegi maksnud. Aga olen jah olnud selline, et igal matusel kadunuke igas pulmas peiupoiss, eriti enne kui Soome kolisin. Ja ma arvan, et selle podcasti võibolla eesmärk võikski olla see, et esiteks me saame enda tähelepanu vajadust rahuldada, ennast tühjaks rääkida, aga et võibolla mõlemad näidata ennast natuke mingist uuest küljest. Et minu lühitutustus võiks olla see, et hund kriimsil müheks ametit ja 10. nälg. Suht sama. Aga sa rääkisid, Natalia, et meil on tegelikult ka täiesti selle osa nii-öelda sisu juba olemas. Sina midagi meile korraldasid, nii-öelda sa rääkisid, et meilt on uudselt palju küsitud igast asju. Alustame siis võibolla tõesti küsimustest ja siin on siis kõik küsimused, mis meilt küsiti. Ma võtsin kõik küsimused, mis ei olnud korduvad. Jah, väga hea. Isegi kui on kordu, ma võin mitte korda ka rääkida. Mul on nagu nii igakordiline vastus, nii et mul vahet ei ole nagu. Okei. Esimene küsimus. Ma arvan, et see on suunatud mulle, aga ma ei tea, kas sa oled ka äkki huulisüstend. Sul olid endal mega ilusad ja loomulikud huuled. Miks suurendamise kasuks otsustasid? Kas sa oled suurendanud huuli või? Ei ole. Mul on loomulikud huuled. Minu tähed võindub. Ma otsustasin neid suurendada sellepärast, et obviously keegi, kes seda küsimust küsis, ei ole enne googeldanud mind. Et mul ei olnud huuled väga proportsioonis enda arust, et ülemine huul oli nagu korralik pulk sirge ja alumine on siis mul täitsa süstimata. Anyways, lähme eludega edasi. Kelle idee oli podcasti teha? Ma arvan, et see sündis tegelikult meie mõlema koostöös, sest et ma kuidagi hakkasin mingil hetkel tundma. Tegelikult mina ütlen päris ausalt, et ma tahtsin juba väga kaua teha midagi. Ma isegi leppisin ühe teise stuudioga kokku siis ainult nii-öelda heli poole pealt, aga see kunagi nagu ei täitunud see kuidagi, see ei realiseerunud, sellepärast, et elus oli kuidagi nii teissugune aeg. Ja siis mingil hetkel ma mõtlesin, et nagu ma tahaks teha, siis me hakkasime sinuga minu arust lihtsalt nagu neid mõtteid nagu põrgatama üksteisele ja siis tegelikult hakkasid nagu meie oma tuttavad soovitama, et tee ütles üks, ütleks teine, ütles kolmas. Ja siis me lihtsalt nagu tegimegi. Ma ei tea, mina mäletan seda lugu nii. Mina mäletan seda lugu niimoodi, et Sten, sa käsid siis minu juures ripsmetes. Mm-hmm. Ja ma siis, no tegelikult meil oli kohe mingi klapp, me hakkasime jutustama ja seletama ja kui me mingi teema võtsime. Taga rääkima inimestest. Lühidalt, aga mitte ainult halba selles suhtes, vaid me lihtsalt arutasime mingi teema siia. Siis tegelikult ma tahtsin podcasti tegema hakata juba 2 aastat tagasi, kui hakkas korona või isegi rohkem juba. Ja mina ütlesin sulle selle idee, et ma tahaks hullult teha ja sa ütlesid, et sa oled seda juba teinud, et sa ka vist, midagi sugest. Ma tegin siis, jah kunaga, aga siis ma tegin mingi telefoniga kodus. Mina ma tegin, et ma oleks isegi stuudiosse saanud minna, aga siis ma kuidagi vaata, see on jälle see korona aeg, see jäi nagu soiku ja siis me nagu mõlema tahtsime ja siis see kuidagi iga sündis. Iga asi omal ajal nüüd on tulemas Eesti parim podcast. Anyway, see tuli lihtsalt mingi kuidagi jutu sees välja, et me nüüd hakkame tegema. Ja nüüd siin me oleme. Oh my god, Ronne listub tagasi. Ootame, mis te räägib meile. Tšau! Ma veits kuulen. Kus sa oled? Mis sa teed? Okei. Okay. Massaagisalongis, okei. Okay. Mis massaagisalongis sa oled? Okei. Okay. Mis sa teed seal? Kus sa oled üldse? Nagu reaalselt, kus sa oled? Kus riigis sa oled? Kas sa saaksid palju mitte juua?
Okei, okay, lööme kokku siis juba. Lööme kõik koos kokku. Jäi. Kõik. Okei, okei. Ron, kas sa kuuled mind? Kas sa oled seal reisil? Kas sa kuuled Steni ka või? Ei kuule sittagi. Tead, aga ma ei teagi siis sellest suhtes, et kui... siis meil on mõtetega rääkida. Ja kui sa sittagi ei kuule, siis on veits raske. Sellega sa oled reetur, et sa Eestis ära kolisid, nii et polegi vist väga rohkem midagi rääkida praegult. Äkki... Kuna ma juba ei viitsi suga rohkem rääkida, tšau! Sa oled nii haige inimene reaalselt. Lasta, lasta ja ma ei viitsi lihtsalt. Okei, okay, lähme edasi. Mis kana peeshaal sinuga kitkud on? Kus hundist juttu põhimõtteliselt? Tead, ma jätan selle küsimuse lõppu, kui meil aega on, sest et me ei vitsa oma aega raisatada peale. Mitmendal kohtingul seksiksid? Ma vastaks sellele niimoodi, et oleneb inimesest, aga tänasel päeval enam mitte esimesel kohtingul. Vanasti oli küll see, et alguses tuli ikka vood ja siis tuli kohvi ja kook. Ma ei viitsin nagu väga vaata, sest et nagu kui ma näen inimese, siis isegi kui ma temas muud potentsiaali ei näinud kui ainult nagu sekspartnerit, siis kui seal mingit klappi pole, siis mida ma seal mingit kohvi ja kooki jokutan seal lamp vaata. Aga täna ma arvan, et mitte enne kolmandat kohtumist, kui ma täna aga ka veel teidiks nii-öelda. Okei, okay. Mina ütlen, et oleneb kohtingust. Kes on villas su lemmik? Mina ütlen kohe ära, et mina ei ole villat. Olen. Ma olen villat näinud ühe korra esimest osa, kui see oli tasuta. Ja minu lemmik on Kaisa. Ei ole ka vaadanud, aga minu lemmik on Annabel, sest ma tunnen Annabelle juba pikemat aega nagu varasemalt. Läbi Instagrami ja ma ei tea, tema tundub mulle kuidagi sealt kõige sümpaatsem, aga jälle ma ei saa midagi öelda, sest ei ole vaadanud, aga pidi olema hea. Aga ei ole sellest süvenenud, seega ei läheks sellel teemal väga pikemaks. Okei. Kas mees maksab? Ma ei teagi, kas see küsimus oli suunatud mulle, aga mina ütlen kohare, et mees peab maksma. Mina olen old school ja arvan, et kui sa lähed nagu teidile, siis obviously mees maksab. Ütleme niimoodi, et ma mingi feminist ei ole. Aga naine peab ka ikkagi ise hakkama saama ja ma ei tea, kuidagi 21. sajand ja ma ei kujuta ette, et ma istuks kodus ja kasvataks ainult lapsi, et mulle meeldib teha karjääri, aga samas mulle meeldib, kui mind poputatakse. Nii et, Ma ütleks minu puhul täiesti 50-50 ja oleneb sellest, kellega ma kohtingule lähen, kes on mu partner, kui mu partner on minust noorem või minu vanu nedel ei ole majanduslikult võimalik seda teha, ehk siis mulle välja teha kogu aeg mingite summade ees, siis ma arvan, et see ei ole üldse oluline. Mul on olnud hästi palju erinevaid nii-öelda toredad inimesi enda elus ja mina ütleks, et seda hästi oleneb, aga ei pea maksma. Selles mõttes, et ma olen ise seisev täna, et ma ei ütle, et ta nagu peab maksma, aga no, see on nii nagu kellegi jaoks on tähtis. No ikkagi peab. Nii, mis on su lemmik osa päevas? Minu lemmik osa päevast on hommik. Kui ma ärkan, ma saan olla ise endaga. Paar tundi, kui ma saan juua kohvi, vaadata mingeid sarju, siis ma natukeseks lülitan ennast välja, et kindlasti hommik, kuidas sul? Mul tegelikult oleneb ikkagi pigem, mis... Mul ei ole nagu sellest asja, et mis on mu lemmik osa päevas. Et mul on pigem see... Oleneb päevast jälle nagu, et kui mul on mingi lahe projekt või mul on mingi cool pildistamine või mingi... Ma ei oskagi öelda midagi, mida ma olen väga pikalt nagu ihaldanud, siis ma olen seal kätte saanud, siis see päev on mu lemmik. Aga ma väga armastan päeva lõpus olla kodus, kadeldida oma kassi ja mehega ja see on No okei, okay. Ma olen aus. Tegelikult minu lemmik osa on siis, kui ma lähen oma elukaaslasele küllagi selle välismaal. True that. No võt. No, mis lemmik osa päevast? Lemmik päev. Ma ei lähe iga päev küll, aga jah. Lemmik hetk on see, kui ma saan tere külla minna. Muidugi. Mis on see väike asi, mida teeb su elukaaslane, mis sind alati naeratama paneb? Ma ei tea, kui väike see asi on, aga... No, anna tuld. Mina kindlasti ei taha siit lava pealt midagi süüa. No, mis sa häbened? Väike asi või? No tegelikult väike asi on see, kui ta tuleb mulle kuskile järgi ja paneb mind lihtsalt eriliselt tundma ükskõik mis olukorras siis.
sa tahad lihtsalt autoga koju saada, let's be real, nagu see ongi see sinu jaoks, kelle jaoks väike asi, kelle jaoks nagu väikesam inimkonna, maailma jaoks suursam inimkonna jaoks, kuidas pidi see oli, see on ka sa autoga koju saada. Ma olen mind iga päev naerata, ma üks kõik, mis ta teeb. Ja kui tal on hea tuju, siis on mul ka hea tuju. Ma vastaksin, jaa, täpselt samamoodi sinule, nii nagu sina vastasid, et ma arvan, et see, et kui tema on õnnelik, olen mina õnnelik, et see ei ole isegi tähtis. Meie elukaaslaste terviseks. Just, ja kõiki see teistega ja vallalise terviseks ka. Muidugi. Olge kurvad või olge õnnelikud. Nii. Kas elad üürikodus või päris oma kodus? Üürikas muidugi, meil on Soomes, mul oleks eluses raha sinna kodu osta. Minu praegu veel ei oleks. Mm-hmm. Mina elan hetkel üürikodus, aga mul on ka päris oma kodu. Tallinnas või kuskil mõel? Paldiskis. Ja mu mehel on ka päris mitu kodu. Nad on kõik minu omad. Okei, okay, nii. Vanuse vahe mehega. Issa, tead, kui tore küsimus. Me saame mõlemas sellele vastata. Nii. Minul on mehega 13 aastat vahet. Okei. Okay. Ja sul? Oma mehega. Kaks aastat. Kaks ja pool. Sa oled siis vanem. Vanem, kaks ja pool aastat vanem, jah. Ja seda rugus üles on esimest korda, kui mul on nagu nii väike vanuse vahe. Tavaliselt mul on olnud niimoodi, et on kas näiteks mingi 4-5 aastat vanem või isegi 4-5 aastat noorem. Kunagi oli isegi 15 aastat vanem, aga noh, see ei olnud kaaslane, see oli lihtsalt mingi teit. Aga ma pean ütlema selle vanuse vahe kohta seda, et võibolla naistel ja meestel on see erinev, aga mina küll tunnen seda näiteks, et mul on ikkagi 35 aastasega igavam koos olla. Tead miks? Tal on elukogemus, tal on võibolla raha, aga seda aru 22 ja 20 aastase jaoks on iga asi uus, seda aru, tal on seksis iga asi uus, tal on armastuses iga asi uus, tal on kohvikutes käimine. Minu mehel on ka väga palju uusi asju. No, ta siis on 40 oled alles, aga ta siis sa oled normaalse mehe valinud, kes on vaat õppimisvõimeline. See on nagu hästi tähtis. Ma arvan isegi see vanus pole küsimus, aga see, et sul peab olema elule avatud kaaslane. Me õpetame iga päev üksteist. Anyways, another one. Favorite movie, TV series right now? Lemmik film. Ei vaata väga filme. Mul on sama teema, et ma nagu ei päriselt. Ma olen vaadanud meileheitel kodupere naisi vist mingi 20 korda. Ma ei liialda. Lemmikseriaal. Okei, see ei ole tegelikult seriaal. See on nagu Õhtulehe televisioonis. Õhtulehe TV on hommikuseks staariga Anu Saagimi intervju saate. Et ma ei vaata seda mitte Anu Saagimi kui inimese pärast, vaid tema intervju oskuste pärast. Issa, ma ei ole seda kordagi vaadanud. Ma soovitan ta, et terveerib erinevaid Eesti inimesi. See on nagu, seal näitab Anu Saagimi ennast päriselt sellest küljest, mis mulle hullult meeldib. Ta on hästi andekas, hästi arukas. See Anu, keda kõik tegelikult ei tunne, ei peakski tundma. Ehk siis ma vaatan võibolla, ütleme üldiselt võibolla intervju saated hästi palju Eesti ja inglise ja soome keeles. Okei. Okay. On sul salajasi seks fantaasiaid kellegi muuga peale oma mehe? Issand, jumal. Selle elukaaslasega ei ole, kellega ma hetkel koos olen. Aga sa on eelmistega olnud. Ja. Unistasin naabrimehest. Okei, okay, ma vastaks sellele nii, et ei ole selles mõttes üle üldiselt olnud. No hetkel ei ole, no. Mul ei ole ka minevikus olnud, et selles mõttes ma olen hästi võibolla selles mõttes nagu suht munk, et kui ma lähen kokku, siis ma näen seda inimest enda jaoks kõige ilusamana, kõige paremana ja võibolla see on johtunud ka, või nagu johtunud, ma räägin soome keeles, lähtunud ka sellest, et ma ei tea, ma olen kuidagi saanud selle hoolitsus alati oma kaasastelt nagu täielikult ja nemad on pandud mind tundma, et ma olengi nagu see ainus ja nemad on pandud mind tundma, et nemad on minu jaoks ainus. Eks mul ei ole kunagi olnud pidanud neid fantaasiad nagu suhtes olles kellegi teisega nagu kuidagi tekitama oma peas. Eks siis sina oled olnud kogu aeg õnnelikus suhtes, seks suhtes? Mitte õnnelikus, aga suhetes, kus ma ei ole pidanud. Aga seks on paigas. Okei, okay. Are you judgmental? Mina olen. Kindlasti. Mina olen. Ma arvan, et tead, see on tulnud ajaga. Ja ma ei hakka valetama, et kõik on oma moodi ja nii ja naa. Ma olen teda üritanud teha, aga see on nii mõtetuvad, sellepärast, et tegelikult, kui sul on ikka oma arvamus, siis hakkab mingi hetk nagu läbi kuvama vaata. Ja mul on väga, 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 väga suur temperament ja mul on väga suur isiksus ja Trudet. Väga valetama. No. Kas peate ennast tuntuks või kuulsusteks? Ei pea, võibolla siis, kui ma... Ei, kui sa ei ole Anne Veski, sa konkreetselt literally nobody. Okei, tunnistan üles, tegelikult pidasin kunagi ennast, ma ei tea, kelleks siis, kui ma seal mingis suunamundijate meistriklassis käisin, siis ma mäletan, ma läksin ühte klubisse, geiklubisse Eestis, siis ma läksin kõikides mööda ja järjekorras ütlesin, tõmmake nahhu ei kõõma, et ma tulen siia sisse. Aga see on nagu... See kõlad nagu Brigitte juba.
aga see oli nii inetu ja täna ma tegelikult vabandan selle pärast, mitte et ma ennast nagu... No vähemalt sa õpid enda vigadest. Ja see oli tõesti inetu selle pärast, et seal oli mängus alkohol ja ma ei oleks pidanud niimoodi ütlema nii, et sorry, kui ma kedagi solvasin. Ja kui palju maksab teie kõige kallim postitus? Sa mõtled, kui ma teen koostööd või? Mulle tundub, et see on Instagramiga see No mina, ma ütlen ausalt, et mul on 3200 midagi järgi, 3100 vist praegu. Ma küsin rast mingi 30 euri post. Ma olen üli cheap. Ma ei tea, ma ei oska see nagu... See Sest mulle öeldi kunagi seda, et sinu postitus, iga sinu follower on 1 cent. Seda ütlesid mulle Marimellid. Järgi, kui sul on 3000 follower, sul on 30 eurot postitus. Kui Marimellid varastavad telefon, Okei, okay, no seda, see on juba teine teema, aga ma olen nõus. Mina võtan mingi 30-50 euri. Oleneb ettevõttest. Ei, see on ju tegelikult, kuule, iga sent palju sa võtad? Minu kõige kallim postitus on olnud rahas 500. Kes maksis? Minu Eestis. Viimane koostöö oli Glans Glamouriga 500. Glans Glamour maksab nii palju raha koostööde eest. Ma ei tea, kas ma tohin tegelikult seda üldse sisse ka panna. Et, jah. Aga see oli leping või? Ei. Aga okay, nagu... siis sa võid rääkida, mis vahet see on. Ma võin rääkida, jah. Ever on raha selles, jalaga segada, siis keegi, see ei ole saladus. Ever istab, käisin... roosikrantsi, glans, glamour, käib anati roosas, sõidab pentliga, tööauto on pentli, kuna tema jaoks on see 500 nagu lumme kustand kandeks. Ma just käisin emaga glans, glamouri shoppama, see on nii lahe, ta on nii särav. Ta on oma vanuse kohta nagu... On. Ta on täiesti midagi muud. Kui ma tahan olla üldse keegi, ma tahan olla tema, et nagu muidu ma kuulan kogu aeg, kuidas kõik tahavad olla mingid bravuuritarid, siis ma tahaks lihtsalt olla roosas ja sõita pentliga. Jaa, ma tahaks olla Eve. Aga ma ütlen või sulle, oma ema. Kas sa tead, mis minul Eve lühist on või? Kas sa tead, mis ta lemmikoti brend on või? Oda, las ma pakun. M tähega hakkab. M või? Moschino. Ei, kaks nime on. Michael Kors. Ma ei tea. Mark Jacobs. Tal on kõik Mark Jacobs. Aga päriselt. Ja mul on ka, kus ma pean ütlema, et me selles mõttes me võiks Evega. Sina võid olla see uus Eve, ma võin olla soo, siis mul on juba Mark Jacobs. Mul on roosad ka kodus, nii et here we go. Okei, tavai. Aga jah, et muidu on nagu rahaliselt see, aga kui ma teen ikkagi mingid koostööid, mis on kliinikute protseduurid, ma ei tea, mingi paadisõidud. Siis sa saad juba nagu teenust vaata tegelikult nagu, et siis sa ei peagi sellest ju nii palju raha küsima vaata. Või nagu peaks, aga ei, see on nagu... Muidugi, kui ma lähen, ma ei tea, saan oma peputrimmi, huuletrimmi, otsa esine on korda tehtud, siis nagu vahet ei ole. Ma nagu nii peaks selle raha välja käima. Exactly, vaata. Küsimus sulle. Kas Sten on top või bottom? Ei vasta sellele küsimusele. See on see asi, mis ma sõin praegu marmele, siis see ei ole kellega asi. Juu. On raigelt hea. Marmelad sinepiga, see on haigelt hea nagu. Ma võtaks võtta veel, kuule. I don't even know how we can be friends. Nati, millal lapsi tahad saada? Ma võtan selle Nati korra eest ära, vastame mõlemad sellele. Ma hetkel ei soovi lapsi saada, et mul on see võimalus olnud saada emaks. Ma valisin, et ma ei soovi olla ema. Ma väga, väga hindan seda, et mu elukaaslasel on lapsed. Ja päriselt hindan seda selles aga mõttes, et... Aga ma tahtsin küsida, kas see oli teadlik valik, et sa ei tahtnud saada emaks? Jah. Okei. Okay. Et mulle meeldib, et minu elukaaslasel on lapsed, sellepärast, et hetkel ma saan tegeleda enda karjääriga, teha igapäevaselt asju niimoodi, et mul ei ole mingid lisakohustust, et minu elukaaslasel on 3 imelist last, ja noh, ega tema ka ise nagu ei, noh, hetkel ei võta mind niimoodi, et ta tahab maha ja taha ja teeb mulle titet taha ja ma istun kodus kasvatan lapsi on ja sa saad vaata ennast veel nagu tõestada ja ma tean, et üks päev ma olen mega hea ema, aga enne seda ma pean nagu normiks tõmbama ja ma ei ole praegult norm. No, vaata, see ongi see, sa oled vähemalt aus. Ma vastaks sellele niimoodi, et ma ei ole kindlasti laste saamiseks valmis, võibolla kunagi, aga alati minu tingimus on olnud see, oleks ma hetero või mitte homoseksuaalne inimene vahet ei ole. Ma tahaks ise olla piisavalt kindel ja kindlustatud majanduslikult ja piisavalt stabiilne, just, nagu sa ütlesid, piisavalt öelda. Stabiilne, et pakkuda lapsele turvatunnet, tahtsin mitte seda ringi jooksmist. Tahtsin just öelda, et ma ei taha olla koos sellise mehega või saada sellise mehega lapsi, kes taab kõik kinni ja üks hetk, kui teda näiteks võib olla enam ei ole, siis... Sa oled nende lastega
no sul ei ole kuskile minna. No kas, kas just ja. Seda, aga siis ma jälle sõltun kelleskist, et nagu ma tahan ikkagi endale ise enda pentli osta aga ja enda lapsi suuta kasvatada. Tegelikult kui aus olla, siis ma võiks nädalavahetus ei saa olla, see kõlab hästi ühele, et võiks laupäev pühapäev korra kuus tulla ülend aega, võiks olla mingit. Sellepärast ma olenki valinud selle, et minu sõbrannad ja sõbrad saavad ümber ringi lapsi. Ma võin olla see, Issa, ma armastan see, kes käib enda sõprade lapsi. Ja võib-olla sellest ma konit praegu kohe ei taha, aga nad ei ole, vaata, ma näen kõrvalt seda see on täpselt, see, nad on täpselt sinu omad siis, kui sulle meeldib, vaata, nagu kinda. Okay. Mul on väike vend, keda ma aitasin kasvatada ja... No ma arvan, see on juba enough is enough. Nagu. On. Mida Nati oma juustel kasutab? Šampoonid, balsamid, õlid, seerumid? Jällegi, ma arvan, et sa... Vasta sa ise enne sellele. Mida ma kasutan või? Tul on nii lõbusad lokid. Lõbusad lokid ja kilo lakki peas. Kasutan tavalist mingit loki šampooni, mille ostin Soomest. Kasutan tavalist loki kreemi. Lasen, kui suures tipp kõikidele, kellel on need kiharatukka, issa mulle tuli eesti keeles meelde, keemilised lokid. Mm-hmm. Mul on permanent, mul on soome keeles, mõtted peas on ja sõnad tulevad suust välja soome keeles. Ma soovitan kuivatage lokid niimoodi, kui te pesete pea ära, vajutage ainult rätikuga need lokid kuivaks ja raske neil kuivada, siis nad püsivad ka palju kaua. Ma tegin viimane kord veebruari kuus lokke, ma oleks pidanud ammu tegema, vaadake kui hea mul see tulemus on, et ärge laske fööniga oma pead kuivaks jumale ees, kui teil on lokid. Mm-hmm. Mina arvan, et mida ma ei arva, vabandust. Ma annan soovituse, et föönidega üldse oma juukseid võimalikult vähe, mu ema on juuksur, I know that. Aga mina kasutan juustel, tead, ma ütlen ausalt, pigem erinevaid tooteid. Ma võin ka mõnda nimetada, mul on hair-based tooted, mul on Eleven Australia tooted ja mul on Goldwell. Ja ma olen 4 aastat kasutanud Plats and Active juuste kasvu ampulle. Et aitavad ka sulle või? Kus juures mulle aitavad, no ma olen 4 aastat neid kasutanud. Okay, tegelikult. Aga tegelikult mu sõbrannad mõned räägivad, et neile ei aita. No. Ja see ongi see. Vaata, et... Teeme reklaami, Plats and Active on ka minu koostööpartner olnud. Pean ütlema nende šampoonid. Kus juures ma ei taha üldse neile praegult reklaami. Ei, aga mina võin teha. Ammu mul on pulle saanud. No mina võin teha, sellepärast vaata, neil on need suured šampoonipudelid ja ma pean ütlema mu juuksed enne, siis kui ma tegin need lokid, enne mul olid vaata sirged juuksed, ma pean ütlema, mega hästi võttis ära laki jäägid peast, et tõesti, mul on siiamaani 2 suurt pudelit Soomes, et soovitan tõesti tasuta reklaam neile, aga neil on head, šampoonid on neil väga head. Kõige kuulsam tuntud inimene, kellega maganud oled. Just hard. Eestis, kus juures ei olegi väga. Eesti kuulsustega ma ei ole midagi teinud. Ma olen Soomes teinud midagi. Kas sa oled praegu aus või? Ma olen täiesti aus. Eestis, mis, ütle Eestis neid mehi, kes siin on. Eks julgeks üldse midagi ka kahekese teha? No võibolla gei mehi väga mitte. Ei, no kuule, neid on palju. Esiteks ma tean, seda räägitakse ka Koit Toome pidi olema oma gitarristiga koos. See ei ole mingi saladus. Pidi olema nii. Sorry, Koit, mulle kunagi räägiti, et eksin, endine aga president, mitte siis Kersti Ilves, enne seda, jah, et tema pidi ka olema armastama igasuguseid. Aga ta võib olla biseksuaalne inimene. Ja sorry, selles mõttes ma ütlen, et see ei ole vaata... Nõus, tegelikult võib ja. Ja ma olen nõus sellega, vaata, Eesti ongi, sorry to say, see on väga konservatiivne koht ja sellepärast ma ütlengi, me kõik teame seda, et Jüri Pootsman on gei, me kõik teame seda, me lihtsalt ei räägi selle, sellepärast, et miks oi... tema ise ei varja seda, ma olen teda ei... nii palju mingi ettes kohtus. Jaa, aga ega ta ei julge sellest ka rääkida, sest ta läheks kohe need kontsertid kohe alt ära ka, ma ütlen ausalt sulle. Eestis aga tal on nii see... imeline hääl, et tal on no, täielik luba olla gei. No kuule, issand jumal, minu pärast võiks kõik üldse rohkem vabameelsed olla, aga sellest teemast veel ma ütlen, et räägime nüüd sinust. Mina olen suhtes, minul ei ole üldse vahet siin rääkida, kas sa oled mõne kuulse inimese, aga ma tean kellega, sa oled seda Uku Suvistega kindlasti maganud. Kas Uku Suviste on hetero üldse või? No kunagi ma kus juures võtsin, ta unustas Urban baaris oma telefoni sinna vetsu ja ma olin jumala täis, seal oli mingi Kirsti Timmeri raamat ja siis ma panin selle telefoni taga taskus, siis ma olin nagu mingi... Kas sa oled nagu Mari Mellid või? Ei. Ja siis ma olin reaalselt nagu, et Uku, kas sa tahad telefoni tagasi, ta mingi, palun antke mulle minu telefon. Ma, nagu mingi, ma võtsin reaalselt oma peas üks nagu ultrolli mängu, hakata mängima, siis Uku ei läinud õnge. Aga, okay. aga ütle ausalt, kellega selle Ron Nõmmega oled maganud või? Ei. Selle me teeme kohe praegult selgeks, et mul ei ole mitte kunagi Ron Nõmmega olnud mingisuguseid romantilisi suhteid, no, suudanud tundeid. Suudanud ikka olete sõpradena. Jah. Mida sa teed? Jah. Mis see läbeneda on? Ta on parim sõber sul. Oli parim sõber. Mis vahet seal on? Jah, see oli väga-väga-väga ammu esiteks. Ja kõige kuulsam tundud inimene, ma ei taha üldse süüa siit mitte midagi. Aga söö seda, see juust tundub suht hea, vaat see on siuke nagu enam vähem. See on nii rõve välja. Käib ikki, see on tomaati õlis mingisugune asi, võta see. Ma võin öelda tegelikult. No ütle nimeliselt siis, ütle kas eesnimi, see peab perekonna nime ütlema, ma arvan, ma saan aru. Ütle eesnimi, eesnimi. Kas ma pean ütlema artisti nime või?
Oh, ma tean. Ma tean. Okei, okay, kas ma võin teha vihje vä? Ma ei ütle seda välja. Kas ma võin? Okei. Okay, ma... Ei, kas ma tahaks teha vihje? Ma tahaks teha ise vihje. Las kuulajad saavad aru. Kas mina tean vaata. Ma tahaks teha vihje. No sina tead üldse kogu no, aeg. Ma, ma teen vihje. Ma tahan teha selle vihje. Oota, kas see läheb siis vastus alla, kui sa teed vihje vä? Jaa. Läheb muidugi, aga miks ei lähe? Mina võin ka sinu eest rääkida. Selles suhtes esiteks mul on kindel partner olnud juba aastaid ja seksinud. Ma olen ka ainult enda boyfriendidega pikas pildis. Plus meenus. Et ma ei tea üldse, kes see... No, mis sa teed siukse küsimusega? Kes see küsis siukse no, küsimusega? Aga ma ütlen selle... lühidalt vihje. Ma ei ole ennast, see on väga inetu väljend, aga ma ei ole nagu keppinud ennast... karjääri redelil üles. Seda ma võin öelda. See on tore, aga rääkida sellest, aga rääkida ikkagi sellest vihjest, siis ma ütleksin sellise lause, et kui keegi teab, kes on Füroxana, siis sellest võite juba midagi välja lugeda. Anyways, lähme järgmise küsimuse juurde. Kas on, okei, okay, tegelikult me käsime teistel kogu aeg edaspidi ju süüa neid asju, nii et ma võin süüa siit midagi. Minu jaoks ingver on väga rõva. Oota, sa sööd selle sama küsimuse peale või? Füroxana. Ma ei... Las arvajad ise vaatavad. Las arvajad ise vaatavad, sa oled juba... Mul on ausalt, ei maitse, see on nii fucking rõva. Okei, okay, lähme edasi. On rõve, no? Ma tahaks küsimustele vastata teiega. Ei, kui sa tahad, sa võid ise ka siit sküla võida. Ma võin, aga lihtsalt lähen. Ah, okay. Nii pidi jah, mul nii pidi, jah. Body count. Oota, ma pean vaatama. Ma ei mäleta. Ma reaalselt ei mäleta. Ei saad, kas sul on list selle jaoks tehtud? Aga loomulikult. Päriselt on. Aga sa oled haige inimene. Ei ole, mul on isegi kirjutatud. Oota, ma vaatan, kus see on. Vaata, see on mul nii kaugel, sest ma olen praegu seksinud ühe inimesega mitu kuud. See on mul see kuskil... Oota, ma vaatan kohe, et kus see on. Ma panen otsima natukene. Oot, ma päriselt ei saa aru, miks inimesed söövad ingverit. See on nii rõva asi. Aga kus see on mul see? See peal on muidu puding televaatajatele. Siin on... On, mul on list käes. Praegu just lisasin siia... Ma räägin nii kohe ära. Siin on paneeritud kilu ja siin on küüslaugu määre. Ja mida Sten enne sõi oli Dubai komm põltsama sinepiga. Ja siin on mingi... õlikastmes mingi pigi juust, mis on, ei ole võibolla kõige parem. No. Julgen öelda, body count 32, kas praeguse partneriga. Palju sul? Ma ei häbene üldse, nagu kõik olen mingi tõstud. Mul ei ole mingi häbene, et ma nagu... Ei, ma mõtlen lihtsalt, kas sa tead üldse? Ja ma enam vähem tean. Minu boyfriendid, mul on olnud 4 suhet ja paar kutti peale. Mingi 10 ringis umbes? Ma arvan küll, jah, et kindlasti mitte rohkem. Jah. No see on okei. Okay. See on okei. Okay. Mis su pool on? Ja esiteks mu mees vaatab seda. Kas keegi praegu tahtis nagu teadlikult? Mul mees vaatab ka. See sa aru vähemalt midagi, sa võid ükskõik mida rääkida siin. Jah, ta pärast paneb tõlgesse. See on järgmine. Kuidas tulla toime kriitikaga? Ma arvaks tegelikult, ma vastaks sellele niimoodi, et... lihtsalt seda tuledki toime nii, et sa lihtsalt aegajalt nagu kasvatad endale paksu nahka lugedes kommentaare, see võibolla mõne jaoks on hästi julm taktika, aga mina reaalselt sain suureks siis, kui ma hakkasingi lugema neid, see ei ole hea soovitus, ma ei soovita inimestele seda, kellel ei ole tugev nervisüsteem. Mina lugenud kõiki neti kommentaare, kui tuli välja uudis mingi, et mul on Ron Nõmme pruut ja Uku Suviste pruut, siis ma vaatsin, et inimesed juba teadsid, et kes ma olen, mis ma teen ja kelleks ma saan ja kelleks ma ei saa, et bye bitch, nagu või viitsi lugeda, never. Neid enam. Nii, et sa oled... Ma päriselt ei loe enam kommentaare ja... Aga kuidas sa tuled toime kriitikaga? Ma lihtsalt... Ei tulegi. ei tule. Ei, ma ütlen ausalt, et vanasti ma olin nagu rohkem selline, et ma olin nagu ma pidin vastu hammustama või ma läksin närvima või ma solvusin. Siis täna ma olen lihtsalt... Ma päriselt, ma ei tea, kus see enesekindlus tulnud on, lihtsalt üks päev märkasin ja mõtlesingi, et fuck it, nagu... et miks mind peab huvitama, mida arvab mingisugune naabri katti või mingi... No vahet ei ole ja ühesõnaga keegi kolmas nagu kellegi eks või kellegi sõbranna nagu... Mm-hmm. Kes oli sinu esimene suudlus? Kellega oli sinu esimene suudlus? Mul oli ühe neiuga, kellega me siiamaani suhtleme. Ma olin siis 7-aastane. Tal on praegu Itaalia boyfriend, kus üles, et on kihlunud, kui olib Itaaliasse. Jumal äge ju.
see on tõesti lahe story. No mul oli niimoodi, et ma olin 8. Klassis suhtes ühe tüübiga, kellega ma julgenud suudelda, käest kinni alutada. Obviously ma ei maganud temaga, ma olin 8. Klassis süütu ja ma nagu hullult tahtsin taga suudelda, aga ma nii stressasin seda, et ma võtsin ette ta sõbra ja harjutasin tema peal. Minu esimene boyfriend Kristiina gümnaasiumist oli Jacob, kellega praegult on koos siis minu endine klassiõde ja endine parim sõbranna. Oota, Jakob või Jacob? Jacob. Ma mõtlesin, Jakob välismaalane. Ei, ta on nagu eestlane. Sündis Eestis, ma ei mäleta, mis teemadel selle pere oli ole oluline. Lahe. Ja ma võtsin ta sõbra Raigo ette, kes oli mu paralleel klassivend. Lambi teema. Järgmine küsimus. Kellega kirjutad kõige rohkem? Who do you text the most? No, ilmselgelt mu boyfriend. Minul on ema. Ja ema, sest et me ei näe väga tihti ja kui näeme, siis ma ka vahepeal kirjutan talle mingi, kui ta teises ruumis on ema ja mees. Kes sind inspireerivad? Kõik minu sõbrad ja minu ema ja vend. Ma ütleks sama, kõik minu sõbrad, minu pereliikmed, minu tuttavad lähedased, et hästi raske on nagu, ma arvan, et need ajad on umbes minu jaoks möödas. Võibolla see kõlab mõne inimese jaoks nagu tobedalt, aga ma ütlen seda ikkagi, et ma ei ole enam selles faasis oma elus, kus ma olen nagu mingi, oh my god, sa on mu mingi celebrity crush, motivational person, nagu jaa, on mingid inimesi, kelle mõtteid ma järgin, kelle välimus ma hindan väga, kelle stiili ma väga austan, aga ma võibolla ei ole enam selline fanboy, vaata, ma see fanboy era on nagu mööda saanud kõikide inimeste pool, et minu enda lähedased inspireerivadki mind. Siin on küsimus, et kes on kõige ebameeldivam kuulsus, ma ütlen ausalt, mina pean veits mõtlema selle peale, kas sul on vastus kohe olemas? Või? Sul on ainult see näoga, et sul on vastus? Jaa, kindlasti on ja kuna tegelikult seal küsiti ka päris mitmeid kordi selle kohta, mul on iga kord, kui mul on Instagramis Q&A, küsitakse seda küsimust seoses selle inimesega, siis ma võin ka lõpuks vastata sellele. Ja see on esimene ja viimane kord, kui ma seda avalikult lahkan. Ma räägin Brigittest, kellega on mul siis, mul legit ei ole taga kunagi isiklikult mingit beefi olnud. Ma olen väga tolereeriv inimene, ma kunagi kutsusin teda endaga isegi shootile. Ma olen likenud ta pilte, ma ei tea, whatever. Kuni siis sellise ürituseni nagu oli Seifi sünnipäev, kuhu me olime mõlemad kutsutud kutsetega, istusime kõrval laudade, sõime tasuta šampanjad, sõime tasuta. Kõigepealt tuli jaurama Kristina sinna mu sõbrannaga, siis liitus Brigitte. Ta oli mega, mega rude, ta lihtsalt lõugas, röökis, tatti lendas, meik soeng tagur pidi, ta tuli vist kuskil kaalalt või midagi. Point oligi selles, et ta oli nagu kutsutud sinna üritusele täpselt samamoodi nagu mina, võttes laua pealt šampanja pudeli, kallas selle teist pidi, röökis, et kas me oleme vaesed, kas ta peab juurde ostma. Siis see hetk nagu reaalselt ma mõtlesin lihtsalt, et kõik need asjad, mida ma olen enne kuulnud ta kohta, reaalselt vastavadki tõele, et okei, üks asi, kui sa oled nagu läpas, aga ta nagu tunduski rumalana ja mina rumalatega diskussiooni lasku. Mängu tuli minu sõbranna, kes ütleski talle, kõigepealt ütles Kristinele, et ta läheks ära, siis ta ütles seda Brigittele väga ebaviisakalt. Ja midagi ta seal veel röökis, siis lõpuks tuli teenindaja, tassis ta ära sealt. Järgmine päev ma kirjutasin Kristinele, ütsingi, et kuule, et äkki nagu tõmbaks normiks, et oleme ikkagi täiskasvanud inimesed, sa oled nagu ema, ta ütles, et kõik on chill, et noh, oli juua täis, on fine, et Brigitte võiks ka vabandada, aga umbes ta minu ees seda ei tee ainult minu teise kohe tuttava ees. Üks on mu parim sõbranna, teine oli tema sõbranna. Ja siis ma nagu mõtlesingi, et I'm officially done, et nagu ma reaalselt ei viitsi nagu... Ma lihtsalt ei saa sellest aru, et kuidas inimene saab nagu käia rääkida mingi sallivusest ja mingisugustest koolikiusamistest ja asjadest, kui ta on ise üks kõige suurem kiusaja. Nagu ma kuulen nii palju halbadast ja ma ei ole see inimene, et mingi, issand, räägi veel, et tegelikult ka on nii vä. Et nagu ma teen nii palju erinevaid asju erinevates valdkondadest ja mulle räägitakse nagu legit 24-7 taga. Ja nii edasi. See ei ole üldse oluline. Okei, ma mõtlesin, oli see pidu ära. Läheb mingi aeg mööda.
helistab mulle Silver Meier või no ta kirjutas , ma ei mäleta , kus täpselt oli , ütles , et ta käis just kuskil peol , kus siis oli jälle Brigitte , oli näinud siis minu podcast'i , kus ma käisin Aada juures . Lõugas seal jälle , et kes see Nati ikka selline on ja unfollows üldse Silveri , ma ei tea , mis põhjusel . mölises selle Silveriga , et tal hambaklambrid on . no ongi mingi täiesti labane käitumine , täiesti mõttetu . siis Silver tegi postituse selle kohta , et ta talle peale lendas seal üritusel , siis Brigitte võttis temaga ühendust , pakkus talle mingi tasuta koolitus , kutsus teda välja . Silver keeldus nendest asjadest ja pärast seda juhtusime me ka Brigittega veel nägema ühisel muusikavideol , videovõtetel , kus tal ei olnud mulle mitte midagi öelda . ehk siis minu jaoks nagu kui sul mingi probleem on , siis sa tuled ja räägid sellest , mitte ei tõmble , ei klatsi ja ei käitu nagu 15 , kui sa oled varsti kuradi 30 . That's it , kõik , ma rohkem ei räägi sellel teemal . järgmine küsimus . mina ka ei kommenteeri midagi , sest mul ei ole selliseid kogemusi . ei , sina pidid vastama . vasta , kes sul on , mõtle siis kasvõi välja , sul on kindlalt , sa tegelikult mainisid mulle üks päev , kes sulle ei meeldi . üks ajakirjanik . ta ei ole kuulsus . ma ei nimetaks seda kuulsaks . okei, sa juba sõid , okei, ma annan andeks sulle . no ma ütlen niimoodi , et kõige , oota , ma mõtlen korra , kõige ebameeldivam kuulsus , ma hästi kiiresti mõtlen . naine mees . ja ma ütlen ausalt , et ma ei mõtle välja , me lübisime sellest minu puhul üle , ma ei suuda välja mõelda . okei, davai . lemmiktoit . pestoga makaronid ja . aga pesto pasta . päriselt või ? mul on ka pasta , aga ma vihkan pestot . okei. Reaalselt . siin on mingi Snapi kohta küsitud , ma väga ei kasuta Snapi , nii et pole mõtet rääkida sellest . ei sama , jah . mis on teie eesmärgid avaliku elu maailmas ? no ütlen niimoodi , kuna ma olen tänaseks päevaks Eestis , siis üsna tagasi tõmbunud  ei tegele väga nagu Eesti asjadega enam , siis ma arvan , Eestis ei ole väga palju suuremaid eesmärke kui sinuga selle toreda podcast'i vedamine ja võib-olla aeg-ajalt mõne projekti raames mingeid töid teha ajakirjanikuna , freelancerina , aga Soomes tahaks meediamaailmas midagi rohkem teha . olen keele õppinud selle pärast ära ja ma arvan , et mu soovid ei piirdu Eestiga , ütleks nii . okei. no mina tahaksin lihtsalt teisi inimesi inspireerida ja soovitan jääda kõigil iseendaks . tegelikult siin kõik küsimused on sellised üksluised , puudutavad väga palju jälle teisi inimesi , ma väga ei tahaks rohkem peatuda teistel inimestel , nii et äkki teekski selle esimese osa sellise lühema ja tõmbaks otsad kokku . oota , mul oli tegelikult üks küsimus siin kindlalt , mida ma tahtsin küsida , oota ma praegu vaatan . aga mina nii kaua tahaksin kindlasti tänada kõiki inimesi , kes on leidnud aega meile kirjutada , kes meid juba jälgivad , kes viitsivad kuulata meid ja meie plärale kaasa elada , sest et oleme ausamad . oleme ausad , me tegelikult oleme veits latad ära . oleme , mul on tegelikult kaks küsimust isegi . teeme kaks küsimust ära ja tõmbame tänaseks otsad kokku . nii , esimene on see , et kas seksimine eksiga on eksimine seksiga ? jah , ma arvan , et kui sa oled lahku läinud ja see asi on lõppenud , siis mina isegi ei seksiks uuesti oma endise kaaslasega , isegi kui ma oleks vallaline . kindlasti mitte . sinu arvamus ? Kindlasti on see tegelikult eksimine , aga oleme nüüd ausad , et see moment , kui sa oled alles lahku läinud , siis sa nii ei mõtle . et pigem ikkagi on , jah . ja teine küsimus , kui ei elaks praegu Eestis , siis kus sa elaksid ja miks ? hästi lihtne , ma elan Soomes , ma ei oska , ma arvan , ma elaksin , kui ma Soomes ei elaks , siis ma arvan , ma elaksin , võib-olla ma elaksin tegelikult tead Madeira saarel või Portugalis kuskil või Hispaanias kuskil , kus on soe , kus sa elaksid ? Issand , ma arvan , et ma elaks ka kuskil , kus on soe , aga mitte liiga soe . no siis on Madeira saar ideaalne , seal on 22-23 kraadi . okei, sa vastasid minu eest siis , et midagi siukest ja mulle meeldib
ma pole kunagi Bulgaarias käinud, aga mul meeldib Bulgaaria näiteks. Et ma olen käinud Dubais, seal on mõtetult kallis kõik, seal on kuradi tuult ei ole, normaalselt hingata ei saa. Käisin just mehega Maltal, Maltal väga meeldis, aga noh, seal on siuke, et pigem elaks Eestis. Mulle väga meeldib Eestis tegelikult elada, aga võiks soojem olla. No, aga siis on selge. Ja minu poolt aitäh. Ja aitäh, Natalia, et sa viitsid muga seda asja vedada ja ma ütlen, et see on see esimene osa. Ma arvan, et meil tuleb üli lahe podcast ja te tuleb. Kindlalt peate meil silma peal hoidma, ja sest meil on nii palju lahe. Ja ma tahaks veel öelda, et ma arvan, vaata, et me alles hakkame avanema. See on see, et see esimene nii-öelda, esimene suusaõppe ei saa kunagi olla selline, et sa teed kohe maailma meistri tulemuse. Ma loodan, et me ei olnud liiga igavad ja tahtsime lähtuda teie küsimustest, et jõp, tõmmame siis seekord otsad kokku on. Just. Cheers. Davai. Cheers.